Xefe Governu hatete, ho kooperasaun Rede Universitáriu ASEAN nian, bele garante kualifikasaun ensinu superiór Timor-Leste nian ba nivel internasionál. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o lia hirak ne'e hafoin partisipa atividade workshop ne'ebé mak organiza husi Rede Universidade ASEAN nian, ne'ebé foka liu ba oinsá garante kualidade no avaliasaun akadémika institusionál ensinu superiór iha Timor-Leste. Kay Rala Xanana Gusmão afirma, ho kooperasaun ho parseiru Rede Universitáriu ASEAN ne'e bele garante kualidade instituisaun akadémika sira, hodi hadi'a kualifikasaun kursu sira iha ensinu superiór sira iha rai-laran bele iha valór no rekoñesimentu, la'ós iha de'it nasionál, maibé ba mós iha nivel internasionál sira. We want our courses and higher education qualifications to be valuable and recognized not only nationally but also internationally. We want to protect our young people and students, preparing them for entry into the national, regional, and international labor market. And, of course, we want to develop our nation. I wish everyone a productive and enriching event, one that allows us to identify national weaknesses, very important, but also our potential in terms of human resources, development and qualifications. I also hope that the distinguished delegates visiting us this week will have the opportunity not only to engage in technical and academic discussions, but also to experience the hospitality of the Timorese people. I sincerely hope you feel inspired by the cultural diversity and the natural beauty. Diretór Ezekutivu Rede Universitáriu ASEAN hateten, objetivu husi introdusaun programa rua ne'e ba universidade no institutu superiór sira iha Timor-Leste, atu garante kualidade universidade nian ba joven sira. Which is one of our new initiative. Rede ida naran ASEAN University Network, no ohin, hamutuk ho Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, ami organiza konferénsia ida ohin ne'e. Hanesan ohin profesór hatete, mai atu introdús programa AUN nian, ne'ebé maka foka liu ba programa boot rua, mak naran Quality Assurance, ka garantia kualidade, no Qualifications Excellence, exelénsia kualifikasaun sira ne'ebé mak ita-nia universidade sira Timor laran oras ne'e daudaun oferese ba ita-nia joven sira. Portantu, sira-nia vizita ohin ne'e mai para atu introdús sira-nia programa i no mós sira loraik iha oportunidade atu ko'alia ho universidade 19 iha Timor para atu haree aspetu saida maka AUN bele apoiu universidade sira, iha formasaun sira ba dosente sira, ba dirijentes instituisaun sira, iha aspetu rua ohin temi ona, ko'alia kona-ba garantia kualidade, no exelénsia kualifikasaun, para nune'e, bainhira Timor tama ASEAN mós, ita bele espera katak Timor bele, ninia kualidade mós bele hanesan mós ho universidade sira seluk iha rai seluk iha ASEAN nia laran. Tama rede sira hanesan Asian University Network, maibé la'ós Asian University Network de'it, maibé rede sira seluk mós, sira aprende prátika husi rai seluk nian, universidade sira rai seluk nian, tanba ne'e mak señór ne'e sujere katak ita-nia universidade sira tenke nafatin konvive ho komunidade internasionál, para nune'e sira bele koñese prátika di'ak sira ne'ebé maka universidade sira ne'ebé maka avansadu ona iha rai seluk halo, hodi nune'e sira mós bele tuir, la'o tuir, banati tuir universidade rai seluk sira ne'ebé maka avansadu ona ne'e, para bele to'o tempu ruma sira sei bele konsege alkansa mós nivel sira ne'ebé. Ideas, knowledge, well, and also they also learn university in Timor-Leste. Daudaun ne'e universidade no institutu superiór públiku no privadu ne'ebé mak estabelese iha rai-laran hamutuk 19. Lamberto da Silva, GMN.